Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Mini khairokma hamzakma paiflaya. Dini bahayno zora kaham. Shep kaham. Kaitoro tewo tazang nani bagay. Promotion ng nani bagay. Khasrangay khatong thogoy. Teibo. Yapri kaplay ke. Shanani bagay. Shep kaham tini. Hallelujah. Mai jemon seng salsapan korolaya. Patisapan korolaya. Hake zoraman ka hangke thaisa thainei kaitoni kok bahaino seng buzi ma buzi lainai kuplong khlai sini bkhau suwi ma nalainai kamsli hake suwi ma nalainai kotok ni mala hake kani ma nalainai. Hallelujah. So norok bahaino live ni bisingtei kaitoni kok serengmani adat hake loy engkha ang bahaino loy engi thangka tabu atta baji kheno bkha soton jagai phayo hor engkha ngen saloto tongono hor tebo special jeng pal ke kaitoni kok serenglai bagai tebo special engi phayo norok bahaino obahaino excitement nangna obahai joro agini jora hangke muktri thangi se thoi dong pia tabukha bahailia tabukhe atapnai loy engi thangmani bagai kaitoni kogo serengna nangnai kaitoni kogo kuplong engna nangnai. Hallelujah. So otomung kaham aloy kaham no seng loy ma khlailainai tei chini logio sengmai baksa aloy kaham tong thung sal brum brum abono chini mosung ma engthai. Hallelujah. Kabangma game thanglai gobre laimani abono loy khlailayo aboni slai all loy kaham galai khe chini bagai hamari. Hallelujah. Tani male kabang kok asuk lakh hazar koti borokni bisingo jeng kaitoro special ke obahai ke zorar lai kaitoni kok serang laimani obo belai kheno kaitoni moklo special. Hallelujah. Praise the Lord. So faidi sep kahaman khaba thaisa phano yasak layana thaisa phano serang layana. Hallelujah. Jefro kathang kaitor kok chini bisingo tongo afro khaksang mani tong thok mani abono juda busung mui kahamai maisa kha abo doesn't matter but kaitoni kok apply bisingo tongo te khom engmani atong thok mung khaksang mung abo juda abo bukhuk ba explain khlaimanya. Hallelujah. Jefro kaitoni kogo seng kuplong phola bai jefro seng tuidol jago mungsasa thayo yapri shep mani kirimung kri yapri hor sal dibor hani te kirimung kri virus bemar aba hini kirimung kri khasrang masu joda tongthong masu joda phanse joda tangi hinmale kaplai Jisu Kristo chini bisingo tongmani bagai. Hallelujah. So o tongthok mung o khaksang mung abo chini oroni kamawi ta thangtung phaidi sengbo sakama laya o kaham tomung o kokthai kaplai oromang seng kesenglai tong layana phai palke kaitona hambaire layana palke ozorani bagai kaitono hambaire layana kaitor seng arrange khlai mani bagai. Hallelujah. Chalo palke seng kaitona hambaire layana. Thank you Lord.
nang kaham nini khairokma hamjakma paiflaya afa nang belai kaham aboni bagui nang chini langma kaham simi khlayo hambai bless khlaimani bagui nini kok thaibai tini mo nang shep kaham romani bagui jara hambai lo ojora kaham nini silo thank you Holy Spirit nini presence ni bagui submit khlayo bebak ni thaniwo oh ratha khayara mas dekiri phrangnai kaham nang se phurangdi जों सोलोंना बागै दिया आफानारा हामबाय अशेप गाहाम जरा गाहाम सोनामोरे मानि बागै थैंक यू निनि प्रेजेंस नि बागै निनि हामजाकमा खायरकमानि बागै निनि खायरकमा हामजाकमा पाइफ्लाय बग्रा जिसुनि कप्लाय मुंबा केसे अजरा गाहाम नो निनि थानि सबमिट खालाय आमेन आमेन हालेलुया सो अलरेडी आं बाइबल वर्स रजाक टाइटेल नरक नुखना JIRIMIA chapter 9 verse 23 Hallelujah फाइके खुलुम नायलायानो पालके परिलायानो ताम सैजाक दं JIRIMIA chapter 9 verse के 23 सुब्रायुं हाय हनै सावो Sinai borokni simano kungta thung Subrayung hai hनै sao Sinai borok bini simano kungta thung Sangsani simungni koknoro sawi dong Hallelujah Scientist kotor plane sanamo te kabangma rocket handi gari hindi motorcycle handi okay abahai je simung gendang rok borong simangno tei kungta thung hni sao abo saya ya kaitor wisdom romani bai kaitor bai thang asuk kaham ke sunu srami romani bai okay asuk talented ke sunu srami roma bagin aborok chini bisho nukjago plane sanamnani abo klaisa kok diba okay gari sanamnani rocket sanamnani space ro abo ereng kok ya au kubui phiaba aje khlainai aje sinai hallelujah bo bini asimano ti kungta thung hni sao nang belai kok thai kaham ke kok sara rongo kaham kok but nini asima nini areng mano tu ni kungta sukdi hallelujah au nini goron buni slai juda attractive but abono tu kungta sukdi nang hallelujah tangi hin male obono sengpok thai krei kethang sengkai to ni jarei samung masai tongmani kai to ni jarei hallelujah bethai thai renai sabuba kai to tini aeroplane sanam plane sanam plane tam sanam aro shor tongo te kubang ma tar tongo kubang ma boroni manabo bai thang kai to sanamai already rejak osungsaro abono obonango ni naharei arrange khlaiye okay kai to mani wisdom na apply khlai mani bai abo mangplio sungnogo tabo hallelujah praise the Lord so aboni bagino sung oro elamba tamno Sinai borokni simano tei kungta thung je simani abo belai kaham a simano sung kahamni bagai utilize khailene a simano sung tibu kusukhe tibu kabang khe chini langmo kuplung khlailene hallelujah phiaba sung kungsimi suklai thai krei hallelujah je siwi to mona kaham abo sung tibu kabang khe chini bisongo phonok lainai abo bai kai to ni mung tibu kusukhe lobjak thang hallelujah but kungsimi sung suklai thai krei hallelujah
laina ta thangdi ang no bebak abo hai hna ta thangdi ang sisuka abo hai hna ta thangdi Sinai kuk abo sabo male kaitor bini swnamjak sungsaro no sung even jeng bai thangbo bini yak bai swnamjak langma boroni phai kaitor naro ni phayo gothang tonnai sabo kaitor hake bebak no kaitor mani mangseng keba a kaitor mao no sung sini simao sung tini basa laijak gobangma janija talent tongo a talent chini bisungti nukjagui tongo kaham phiaba kungle ta sukdi ang bebak hna ta thangdi ang siu kuk hna ta thangdi nang siu abo kubui kok nang ganang nang saimano bebang kubui kok phiaba abo kaitor naroni phaimani ba nang abono tui kungsungna ta thangdi nang nini ani samung tamo kaitor anasuk siri khaba hambai kaitor kaitor anasuk bujir khaba hambai kaitor kaitor ana gothang tonma tonoba hambai kaitor kaitor ano musangrui tonoba hambai kaitor bukhuktui hambai phaiteng chini obono kaitor bo musungjago hambai burung burung ongkhortung chini bisingtui kaitor obo musungjago but kongsuk male chini bisingo tan nukjak thung abo kwplai tang thung next tam swijak tongnai di phan ganang borok phan ta phunuk thung hwnui chau nini phan bai kwbangma samung kaham nung khlai di nini stamina tongo okay abo bai nung kwbangma samung kaham khlai di thangdi phiaba a phan kaitor ni bwskango phunukna ta thangdi nung okay ang bujiri jamani tong nung je phan ganang hakebo nung je phano belai kheno romdi tabu political power phanangkha okay nung kaisa state ni CM phanangkha baromdi kaisa district ni DM phanangkha okay nung kaisa phan hake kaisa power sokpai kya a power bai no nung belai kheno powerful tangjak dihini samani kok nini salai saka tongo DM ni sakao state tongo state ni sakao tamnai country tongo country ni sakao universe tongo aboni sakao kaitor tongo jeng je power manmani je phanchin thani tongmani abo bai kaisa area o jeng belai khina samung kaham khlai lainai te abo bai kwbangma kaitor ni mung lobjaknai je samung sung khlai lainai phiaba a phan baile nung okay kaitor be challenge khlaina ta thangdi nung saksangno ang hai te kebo kre hna ta thangdi langma tomuno sob saka tabuk mthagi rekha mane nung krekha nini phan krekha hallelujah ang rang tongo bebak paisa imano hunisau mane power phunuk laimani ta tomung no kaitor sangsar ganangai bthai tas thaireliya maikhutung usu ungreliya zabra bobra kusuk krekha tam khlaini ni rangbai nung swnamnai muihan swnamui sanai maikhutung nung swnamui sanai possible da wansugui naidi rang poza poza tongphano kaitor thairemani bthai no nung paima sao kaitor thairemani kwbangma samung nung mungno nung paisao haka kaiei bthai thairi sao thairanai sabo a bthai no tornai sabo bebang kaitor se haike cheng siu hni bo a simano tui sung kungsuk thai krei phan ganang hni bo a phan no phunugui dapot phunuk lai thai krei hekeba ang hni phung lai thai sung krei rang ganang bini rang ni bagai kung ta suk thung nini thani tomuno rang kuplong hangke a rang bai nung phan phunuk na ta thangdi a rang bai langma paimanya a rang bai mung saphano okay nini nang sukma rang nung paimanya satung tomung no salni bagui no off khlai rjakata sal se palia tamungui thano saiman o sungsar pura oroi poroi nangbai thangbai ano
afro nini rang lag bai ke nang satung par nai kaitor no gosur nai nang kaitor satung par di nono 2 lakh rowa nang nono 1 crore rowa nono 100 crore rowa nini 100 crore bai nini sengsani joto rang bai phano o satung no nang sengri manya kaitor to mono sengri ya hangke hallelujah nini lakh rang bai nini kuti rang bai ono bano nang sibri to ni manya kaitor to mono sibri ya hangke nini aze rang bai okay bukhnai teng sapan log rana ni phan nini krei hallelujah borok rok je fru nukhung khalayo okay kalai sakin serai engo ge borok tam wan suklai besas ramani phan ani thani se bla hmlayo atserai bohok bisingo toronai sabo kaitor hallelujah tini nobar time to time rei tongnai sabo kaitor satung time to time ranai sabo kaitor hallelujah praise the lord borok rang nang ni nang kungsugui tam khlainani nobar se nang sibri maya nini rang bai satung se nang tungri maya nini rang bai tal no nang sengri maya nini rang bai bukhlai teng sapano log ranani phan krei nini rang bai buthai thaisa pano thai ranani phan hallelujah aboni bagino nini sima bai kongta sukjakdi hallelujah nini rang bai kongta sukjakdi nini phan bai nang phan nang tangjakdi pohor engdi ni bukhuk bai sama bai se pohor ngongke kaitor busuk phan ganang engna ha ongkhor di hunma bai se ha ongkhor phayo kaitor busuk phan ganang engna bofang wafang engdi mal mata engdi ni bukhuk bai sama bai se engi thangbayo kaitor busuk phan ganang engna tabo nang saimandi yak bai hadului nawoi borok no snam ka bobai kosol ke phu ke subuir ma bai se langmangi thango hase tini kok salai tonglayo hallelujah tini nangang kok salai tonglayo actually sing hase hadului se but kaitar phu ke subui langmar ma bai wow busuk mosangi sing tonglai hallelujah khasrang dia bono khatong thogdi kusuk kuk sabo male kaitor phan ganang kuk sabo male kaitor nona ana mosang rei tonai sabo male kaitor hambar dia boni bagai kaitor no bola kekhrang pathara sitra langmani bole kufur sakufur nai thok langmani bukung kolok bukung bara hnei aro category khagna ta thangdi nung senamia borok no jehetu nung senamia ba naithok sitra hni sanani nini kuno odhikar krei nini kuno authority krei kaitor bai thang senamnai se bono obahai ke mosang jago malik se bono sakor kosom ke mosang jago malik se bono sakor kufur ke mosang jago malik se bono bukung kolok ke mosang jago malik se bono bukung bara ke mosang jago haike nung aro sitra naithokni sanai sabo nung da senamba borok no nini sabo authority no naithok sitra hni compare khlainani kaitor se mosang jago bono obahai kaitor se bono naithok jago obahai ke je jaga kaitor se naithok jago obahai ke nung sitra hni sanai sabo nung naithok sitra hni compare khlainai sabo kaitor mosang jago jotono naithok jago jotono hamjago nungbo jotono ma naithok jaknai nungbo jotono ma hamjaknai malik je jaga I hino a I no nung I ma hnai aro I hi hna ta thangdi hallelujah borok rok kalai sakono sitra langmani hne hlai kalai sakono pa nglai nini pa hma bai bo
kunpano slaijagya nini sitra hanma baibo mungsapa nangya ulta nang abo kaitono against thangai bai thangse thimung phajingo yapri shamani klayo hallelujah borok jesakpana shiu hundi jesakpana ganang hundi jesakpana phan ganang hundi phiaba thaisa phano laisa phano phangsa phano masa phano borok sanamani krei bebak kaitoni arani phaimani mangse kaitoni manaino nawai kaitoni remani ganang no tuise nang asukung sugna heda nangna sanama sungsar no o sungsar wasur baja borak wasur baja sungsar jak nakeba tamnai dekhai baikeda khasijak o sungsar na sungsar jak na khasijak haipana kesawi tongnamle जों साइमानो संसार गुरि ui tongo honai angka संसार asuk kitingi guri ui tong mani nang bokrong mihimi kede kalaikha angka kaito ni wisdom busa kebang na naidi o संसार no se sungsar jagya khasi jagya wini kesari toni mano athukri na sungsar jak na khasi jak haipana kesawi tongo tal na sungsar jak na khasi jak haipana kesawi tongo mosangi tongo salbo haino same kaito ni wisdom busak bobahai tabuk wan sugi na di nang hallelujah thaisa laisa pan se seng sanamani keri beba kaito ni mani mangse haipano su borok ang shiu ang ganang ang ni henlayo butu atang di tini kebang mo bororok science by kaito no sona nailayo tini kebang borok logic by kaitono sona nailayo science phayo mia logic phayo mia science bahken kha sangsani manenyo toyi logic bahken kha sangsani mani khneyo toyi aka all logic science bebak no kaitoni yagolo phainai sangsar sanamjak mani yagolo engmani nang bahke abo bai kaitono soi manba hallelujah mung sapana krei khu o sangsaro haikaba chengjak mani se kaitor aroni se chengjak go baithang kaitor sim bebak bos malik haike a kaitor bayo bake sangsani mungsa suk ain kanon bai sing solanya nai tongba sangsani science sangsani logic bai solai nai tongba kaitor no ar kunu compare khaijang nai se krei haipan borok abono tuino paile ngai tonglayo abono tuino kungma borok belai bokrok gami jaglai haikaba borokni simano tui kaitono reject khlai tonglayo hallelujah जों abahai engthai kri amen amoni bagini orotamsa Sinai borok simano tui kungta sukdi ni jaw nung siwo kaitor sirima bagini nung sika kaham a simano kaitoni mungku sukni bagai use khlaidi phiaba kungta sukdi phan ganang borok phan ta phunuk thung nung belai phan ganang engkha aboni bagai a phan kaitoni mungku sukni bagai use khlaidi nung kaitoni buskang phan phunuk na ta thangdi hallelujah rang ganang bini rang ni bagai kungta suk thung hni saw belai kahamni ni rang tongo kaitoni mungku sukni bagai kaitoni mungsung sasabini hani bagai use khlai dia bono abo bai dapot phunungna ta thangdi abo bai nini tamnai bukung no sugrona ta thangdi hallelujah phia kung suknai borok borok angno subrayung hnei sini thung te sawi man thung ang soike hamjago hallelujah kaitor hamjak mani bagino nung tini ganang angai tongoi mano kethang ma bagai sini no ganang ya ganang sijak ble kaitor hamjago nono abon bagai nung ganang kaitor hamjago nono abon bagai nung asuk siwi tongo kaitor hamjago nono
aboni bagino nang tini asake musangja kaitor hamjago nono aboni bagai nang tini asak phan ganang so jara phan ganang rang ganang siu hnai ra borok saiman thung kaitoni hamjak mano huni sau hallelujah tini nang ang kathang te siu phan ganang rang ganang ngi ma tongmani main reason tam saiman kaito chance roi tong sungno teibo kahamni slai kahamang thung Kristoni pholabai teidol jagai Jisu Kristoni bokhabai poitoklai subrai hini gosiwoi mothangjakung bodolo tongai teibo excellent nangthung teibo kahamni slai kahamang thung teibo better ni slai better nangthung teibo mosangjak ngthung teibo nini ani bisingti kaitoni mungsung sasangthung ha kwar kete forjak thung abuni bagai kaitor sungno chance roi tongo hallelujah abuni bagai no norok buji khang saimano angasa kolok thanglaka kisisano sranglainai haibano gobang ke sung buji lainai jehetu bebak se kaito narani phayo hungkeba kongsuk jaknai krei phan phunuk jaknai krei kaitoni boskango khorok bomoi kaitono hambai roi bini mungsung sasani bagai bini kingdom ni bagai sung yapri masyalainai obose kubi kokungke hallelujah chakri khlayo khlaidi abo bai kaitoni munglob jakna nangnai business khlayo khlaidi abo bai kaitoni munglob jakna nangnai hallelujah phiaba mungsasak samung hamyalai khlanya ta thangdi kaitoni mungno lasi mung taradi nang kaitoni bo sabla tabu bursa tomong hamya klaike bu phalasi ma singsango so nang tabuk bursa kaham kaitoni bursaba nini bisingti mungsa hamyano tati khlaisidi ta khlaisidi jate bufa haika chini babu kaitoni mung sitrang naija faidingke hambai norok patiently kaitoni kok ni bagai willingly asroglai mobile gana nai khnalai tonglai mani bagai elam bag gana nawi padi pal ke kaitona hambai relayana thank you lord nini hamjak mung khairok muni bagai nini kok bai nang bless khlaika phurungu khanang te kaisa step promotion no nung bless khlai ka lord no abuni bagai hambai live nai tonglai khoroksa jotoni sakawang nin thik thana sarsao lord te yagulo nai khana nai mas kaisa pore nai bosor kaisa pore nai jes jora phar nai thing boroni sakwang nin thik thana sarolo nini kok ngkha belit kathang abo bosor pore nai phano abo belit lord abun bagin dana hambai thank you lord nang kaham lord nang bless khlai ka lord so hallelujah nini hambai kaito nini kok be bless khlai mani bagai amen okay samrat nini charai remsa ni bagai okay teruk hamui tongo hamsu khado bukuk remsa hakaba nin charai remsa salada dan beri semanlia but remsa nang hamsu kha Jisu Christ mo declare klai sao you are healed Jisu ni kasabai already hamle rejakse amen amen okay nge tini asung nang sidang jotona hambai khanani bage ready tongbai di the body of Christ WhatsApp group o nang taponi eding ya khongke edingi mano willingly muchungi ora sung daily Bible study khlayo ani WhatsApp number 9774518979 9774518979 ang tesu sapiru khnadi ani WhatsApp number 9774518979 okay norok ano norok bomuro hordi hakyang norok me add khlai renai okay sung tibu kaitor tolaya no faidi okay personal benefit ni bagi jepro sung personal benefit ngo kaitan kokbai abono sung te khoroksana benefit khlai re mano puila personal benefit ng like rana jepro baithang kuplong afro te khoroksana sung ya phari mano amen jotona hambai